Гьаб къоялъул хасал жалаздасан ккола аварагасде гӀемер салават битӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва алигьи ва саллам. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинде тӀаде бакъ баккараб къоялъул бищун хирияб къо-рузман къо ккола, гьеб къоялъ диде гӀемер салават битӀе. Гьес аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀемер салават битӀила рузман къоялъги ва рузман сордоялъги, хамис къоялъ къасимехъ щвараб мехалъ. Ва рузман къоялъул хасал жалаздасан ккола, гьениб буго жаваб гьабулеб заман. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абун буго, гьеб заманалъ Аллагьасде гьес дугӀа гьабунани, гьесие жаваб гьабула. Бухариялдаги Муслималдаги батӀа-батӀаго буго гьеб хӀадис. Бухариялда рехсон буго гьеб гӀуж бакъандаса хадуб бугоян, ва Муслималдаги рехсон буго гьеб гӀуж имам хутӀба гьабизе минбаралде вахараб мехалъ бугоян. ХутӀба гьабулеб мехалъ. КьучӀа гӀадинабги ккола Бухариялда бугеб. Гьеб бакъанил гӀужалъ бугоян абураб. Ва бакъанил гӀужги байбихьула бакъани как баралдасан байбихьун бакъ тӀерхьинегӀан. Ва жеги абун буго, бакъанил гӀужалъул ахирисеб гӀуж бугоян, ай бакъ тӀерхьиналде цебе заман. Ва гьеб заманалъ инсанасги Аллагьасде дугӀа гьабиялде тӀадчӀей гьабила.